Afandarana toerana zegny magnano mbola tsara akory aly tsika mpagnaraka tsy tapaka ity fandarana ty agny araka izay efa mahazatra mitondra mpanakanto na olo malaza na olo misy zavatra izay tiany ampifantarina antsika agny an-tokantrano sy agny am-toerana misy antsika agny ny fandaharana ka am'ty niany ty tonga eto amintsika tovolahy maro viavy mpagnaraka maro mpiravitravitry am'ty mpanakanto vao hisandratra tsy zany fa i Amron no vahiny fandaharana toerazegny tonga eto lehilahy andeha maly fagnontaniana izay napetraka antsika sy izay eritreretiko ato tokony ho haitsika mpagnaraka ny fandaharana magnasa antsika mpagnajana ara-pitiavana agnaraka fandaharana antsika hatramin'ny farany. Baby hanone yaritri Samanganu adalanga fasi mesitiki Tumangi la visa nandano Stamp tambezu go wo wo Kemano bukunya ni vadiko fasi atoko Telefono nadi Nereta no nasidi Botsi tampa kifchala zano mama Imanda fito na sima molake Ia bingi sasa moya Eta mpiandohagna dia ankasitrahany sady ireo mpanao fandaharana amin'ny harrison film ny Iratiako ny Gargojokinaka sy ny maro samihafa izay tsy mitsahatra manaonga ny fandaharana atsika tia dia Amron tonga soa eto amin'ny toerazegny magnano mbalatsara anao. Ya voalohany magnano mbalatsara anao Zokinaka Bidara ary magnano mbalatsara antsika jiaby zay magnaraka page toerazegny. Amron bon jang lelako manao izegny anao tompony magnazaby izy amin'olo mpangaraka fandarana antsika ty azovy Amron pourquoi Amron natao agnarana nentinao niakatsehatra amina mozika? Amron zegny tegna agnarako Sylvano Briel zegny agnatin'ny Sylvano Briel de Amron zanaka Voemara aza atao zanaka Voemara mihitsy satria Voemara za teraka de Voemara nahitako masoandra de zanaka Voemara zegny fa raha ohatra avy amin'ny babako ndraiky zegny za misy ambanivolona Voemara zay misy tanàna Milanoa zegny tany faven'ny babako fa izy koa ohatra avy amin'ny mamako zegny za Voemara ny antony nahatonga Amron zegny fagnontanianao to ny antony nahatonga Amron zegny zo naleko tamin'ny teny aroy natambatra teny aroy natambatra teny aroy natambatra avy tamin'ny amour ave on etsika le on offre le teko avy am'le agnarana am'le zegny fitiavagna velo fa niezahana mba hitsotsorina le fanoratagna azy de natao AMRON farany de fa makengy amindray Amron. Io zany nentinao niakatsekatra Amron. D'accord. Bon, fa maro ny mpagnaraka anao hitako maro ny mankafy ny zavatra mianao ino tonga anao trika misehatra la mozika? Tsy mba bon nagnano footballeur na nagnano fanorolahy na ino fa la mozika ino natao? Izy nahatonga zany izy trika misehatrana la moziky tsy hoe raha hoe misy antony be fa le raha mihitsy zegny donc fa tegna fa iny anjara satria nisy fotoagna za tsy nagnano la moziky talohaloha tegny fa joueur son basket de tafara zegny nambela fôtony mety tsy agny zegny ninaka fa mety ato raha io de lasa nagnano la déclenché raha hita agnatinao to ino déclenché zay fitiavagna la moziky zay fa nagnarakaraka nandeha studio sa nandihy sa ry olobe anao nampiaranao tany na gitara sa nanino sa ino raha nanosika anao tao? Le tsisy raha nanosiky mihitsy fa le raha mihitsy ny forme fa direct le za koa fa nazoazony raha za fa tia mambepepiky resaka djembe igny ninaka tao tamin'ny taloha fa nisy fitiavagna rango malahelo zegny za tagnatin'le raha de isika zony hiranao voalohany ino ny naverina napakevitra andeha nagnano le hiranao voalohany amy studio?
igny miarakaraka amina manafy ty la mozika regny. De manafy bon ty ro manafy aby ty raha ty. Za mba ty raha ty de arakaraka tamindreo tafiditra ty studio hitako amindray zegny le kanaly fa ato raha ty de jusque aujourd'hui. Bon, Amron, hatreto manakory ny fahitanao la mozika ataonao? Efa malaza ve anao amizao hitanao sa mbola misy ezaka tokony atao sa eza ho aiza? Amin'ny fahitako za manokana, za zegny hitako za tsy hitako dia malaza be le tiako aviagna, le tanjonakalitry fa ela, fa za zegny fa hitako fa niala amin'ny kategoria tambany le nisy za tambany. Dikan'izegny zegny raha ohatra hoe magname 100% ohatra le artiste Note, amia note ny vatananao tompony. Iya. Raha ohatra hoe artiste efa malaza Baknadar Big MG wa mahazo 20/20. Firy notenao? Za izy koa ohatra hoe mahazo 20/20 le artiste zoko malaza aby regny, donc metimety izy koa 16-17 io za mba fa sira tokotokony mba fa azo. Donc fa malaza zegny anao aminao. Aminakahy mihitsy za fa malaza amin'ny tany mampalaza za. Fa tsy haiko mafera. Ay mo tena mampalaza an'olo? Maro fa. Ambara région hely za mbara faritra hoe bon ato za fa malaza ato za fa karaha zegny. Raha ohatra faritry Fenerive regny fa regny amagny mihitsy za faritry Vavatenina regny. Faritry Sava koa fa commencé tegna fa mipetraka. Mba fa misy moral zegny tegna fa niala amin'ny kategoria za zegny. Nanomba za zegny mba fa misy raha karakaraha zegny zegny mipetraka. Bon, Amron, firy hatreto ny audio ao firy ny clip efa naboaka? Ny audio maloha fa tegna fa maro fa tsy voisa fa le vita clip fô zegny metimety eo amin'ny 250 angamba rô zay. Vita clip. Vita clip na sy volaniko eto lohateny fa amin'ny page eo zegny evitantsika magnaraka izy. Aiza tegna nampisongadinanao tamin'ireo vita clip? Tegna hoe navitanao ny tournée, navitanao mba nagnano raha hely tagny hoagny? Izy io tegna amin'ny fotoagna zio ty tegna nazahoako appel fontrifontry. Misy hira zay naboakako agny talokan'ilay farany teo, Azabeko Mangala anao Zagnahary. Azabeko Mangala anao Zagnahary. Azabeko Mangala anao Zagnahary malegno foaty. Zegny titre-ny hira io Azabeko Mangala anao Zagnahary. Igny zegny tegna fanaro be le appel midika aminakahy amin'ny resaka hira io. Izy zegny hitako tegna nampandehandeha za bebe kokoa amin'izao. D'accord. Inona tonga le tsirikevitry sy ny inspiration inspire oro sasany mare izy Azabeko Mangala anao Zagnahary satria tiako dirana hely aminazy ry. Inona tonga zay zavatra zay? Ia. Maro be olo mametraka fanontaniana zegny na message na hitako amin'ny page zegny ka. Na tonga inspire ny hira io karaha ty. Izy zegny nohariko amin'ny vatantegnanakahy manokana mihitsy. Fôtony izy nivolaniko taminao talohaloha teo igny, le fitiavagna la mozika volaniko rango malahelo. Fa za zegny koa fa tegna niditra amina setrany bon, hagnano vedette amindray za amin'ny raha ty. Za tia la mozika nefa za tsisy moyen hagnaboko le raha. Tafarafara amindray zegny hoe Ndragnahary tafiditra tagnatina label. Izy koa fa tafiditra tagnatina label zay automatique misy manager. Izy koa fa izy manager commence teo amindray anomboko raha ty. Ho tiako amindray zegny le lalagna anakahy tiako aviagna ela jiaby ho avy eto amindray raha ty commence navozo faty amindray. Fotony Taloha zegny anao mbola tsy navozo ho maty. Mbola tsy dia hoe misy raha fa antegna fa misy tanjony vo fa nanomboka tamin'ny raha zegny amindray zegny ho avy eky raha tiako aviagna ty. Azabeko Mangala anao Zagnahary. Azabeko Mangala fa avy eky raha ty. Commence navozo maty amindray. Amron, volonao ty ino zao fazazana azy ty? Frisé sa Carly sa ino agnarany volo ty? Satria sy hirana za mandiniky ty eto loka atsika manomboka Carly misy ty sa frisé. Izy ty volo ty zegny dread fagnanon'olo tsy haiko dread mba fagnanona. Dread. Voilà. Dread zay io. Fa izy ty tsy mba tiako hiavagna hely amin'ny besin'ny maro amin'ny resaka rasta io. Za zegny tsy dia hagnano rasta re lava. Fa izy fa erakeraka io fô. Izy koa fa midefasy fa tapako. Fa io fô zegny mba hiavako amin'ireo rasta man. Donc dread izy ty fa tsy Carly no tsy frisé. Dread. Ny tohizo sa volonao izy jiaby? Volonakahy jiaby. Fa firy taogno io volo izy? Izy metimety taognotaogno araiky sy sasany io. Taogno araiky sasany. Karakory fikopohanao zo soin ataonao aminazy ino? Tsy masiso manakory izy ka miseky tsy magnampiditra andosa manakory ny fisegna ino shampo ampiasaigny? Satria tsy hoaninakahy ty mba tsagnako hoe gnanakory fikarakarana azy.
Izy misy sapogna zay fampiasako aminazy io. Ino agnaranazy? Izy ka namsaiky zay magnisy shampoing sa magnelagnelagna. Izy ka ohatra hoe za manasa loha maraindraigny. Ohatra hoe misafo mandraigny anao miroso nify de manasa loha mandraigny de igny za mampiasa izy. Isan'andro zany tsy mampiasa shampoing. mety tsy isan'andro fa izy ka ohatra hoe za mahazona tokony amboamboary kely izy ty de za magnano. Amizay mampiasa izy. De maiky tsara izy après de Maiky tsara vita sarotro maiky ngia, sarotro maiky. de olo ndraikindraiky. Non, izy fo magnolo tegna anazy kare. Ah bon? Tsara ny tositosina. D'accord. Zay fontanina napetraka n'olo mpankafy anao zay fa tsy zay. Bon, raha miresaka lamaody, ohatra sanjy sanjy tato karaha ty zay sanjy tegna tianao sa sana magnaraka lamaody, miboaka ny global anao pare mandeha koa jeans swing anao agnano sa ino zegny tegna hitanao magnevanao ataonao. Izy amy resaka raha karaha regny ndraiky za tsy de Tsy mifidy hôta. tsy mifidy hôta za. Izy koa fa hitako mbô magneva za raha ty. Hitako ohatra hoe mahita modèle amin'olo karaha regny za de magneva za. Hitako izy magneva izy tiany masonaka maitre za. Tsy problème naka igny direct fa tiako. Karaha zegny tsisy hoe raha karaha zegny. Ino label misy anao io? Label misy za Mafana Production misy label zay eo. Elaela fa tsendriky Mafana Production izy tamy fotoagna de zo zay mampanonga laza anazy Mafana Production. Ny mampafana anao amizao fotoagna. Bon, hitany fanaovana tournée hatreto, fataizanao ny mitazo micro ny akatihatra. Izy io ty amin'ny labelnay atao, amin'ny labelnay za koa fa tafiditra anatina labely de misy contrat baka, sous contrat. Ke agnatin'ny contrat io amindray zegny mbala misy taogno zay anaovagna lancement fô malo tsendriky direct miraha. Fa t'avant zegny anao mbola tsaiky minday tournée Fa mitourné fô fa tsy agnatin'le labely, fa agnatin'le labely misy bala koragnitsika zay. Non non, igny azoko. Fa za tiako fantatra hoe taizanao fa niakatsehatra. Zay zay tiako ambara za fataria fa sombatao fa sombatatsy. Fa maromaro be zay fô navy nagnatoro farifaritra ambanimbany volana Sambava regny, ambany volana Andapa regny. Avoe Mara fa mandeha aby jiaby. Faritra jiaby zegny zay fa nandandalovany aby talokany raha jiaby. Raha tia reasa amin'ny Amron, ino ny atao aizany hitagna ny tegna contrat na ty reasa? Afaka mandefa message amina page na afaka miantso misy numéro agny mandeha WhatsApp sy ny tariny jiaby. D'accord. Amron manakory ny tokantrano fananjanaka fa firy ny sipa ny vady manakory amizao fotoagna zao? Amron zegny fa manana zanaka raiky. Fa za mbola tsy manambady. Mbola tsy manambady? Mbola tsy manambady. Mbola mitady zegny anao io? Tsy azo atao mitady. Fa izy zegny fa misy le mamofopofona amy sisisisiny ao fa tsy mbola tsy vady fa mbola sinitry ny fampizaha toetra tsy hay karakory hoe. Misy mamofopofo amy sisiny agny? Fa misy mbola tsy le vady. miarakaraka fa mbola tsy vady. Mbola tsy vady. Fa misy le miarakaraka amy tegna. Bon, ny mpankafy zay manoatra message eo amy page-tsika demande hoe izy ao volo misy mpanao professeur-nao ngambany agny tsy fantako na ino quelque part agny. C'est qui? Azovinao on'le olo. Tsy zaho napetraka zegny mbola afaka vérifienao amy page ao ny commentaire zegny. Ka tiako valianao fagnontaniagna zegny mety hoe hainao, mety tsy hainao, mety compte fake ho ataova tsy fantako izy zany zany. Izy zegny olo magnanognano raha resaka raha karakaraha regny satria direct fa tsindriko eto baka. Direct fa tsindriko eto na mbola tsy nagnotany anao. Resaka viavy Koweït, miasa Koweït. Tsy maintsy zegny fagnontaniagna. Izy zegny tsy olo araiky magnano raha io. Tsy olo araiky zay hoe magnanognano raha io. Hoe zegny direct fa ambaliako le raha volagninao amindray tsy izy tao hoe mpankafy donc zegny tegna mahavita zegny tegna mafy izy. Mpankafy de misy amindray olo magnotany ohatra hoe volagna fa maro vady Koweït zegny. Direct fa hitsisiko amizegny fô le fagnontaniagnanao. De misy olo volagna fa maro vady Koweït. De za tsy maro vady Koweït fa maro mpankafy Koweït. Maro zegny viavy Koweït Fa mankafy. tsy miaraka aminao Koweït agny? Mbola tsy de azo lazaigna. Non, valia fotsiny baka hoe beka vola misy olo regny ndreo tsisy raha afa-tsy satria ireo nametraka zegny. Za misy olo miaraka aminaka. Io zay olo mamofo io. D'accord. Ok, merci beaucoup. Non,
natoro mangetaheta zegny magnotanjegny anao ilaindreo le izy mankasiraka tamizay valitely zay ivadiky lafa nihafa kely atsika amin'ny projet atoato mikabarona lamoziky ino raha misy atreto misy raha vaovao mety atolotra mpakafisa manako Ya fa agnatin'ny karakara mihitsy zay izy ty misy clip vaovao iboaka mety fin mois de juin ty angamba misy clip mitondra lohateny Zanaka ambanivolo zay. Ino rythme an'izany Rythme watsa karaha watsa misy izy. Watsa mihitsy izy. Watsa mifangafangaro antosy. Anao mategna mba olo ambanivolo cible anao sasany mba tiakatra ville tiagna andro amin'ny ville katon'ny gonsasany sa le ambanivolo cible atreto hatreto ny tegna cible anaka hatreto malo magnano le tropical fa tsy le urbaine igny cible anaka igny tegna tianao atao ino zegny le rythme tegna mahalaise anao rythme ino tsy de misy zarany rythme mahalaise fa zay atonga eo zegny vitanao mandeha fa ankoatran'le yo be igny fofa magnano rythme jiaby za igny fo zegny le tsy za leky bomboklaty regny tsy za bon mba misy artiste tegna kafizinao artiste gasy tegna kafiziko tsisy jiaby ankafiziko fa tsisy hoe mba hitovitovy ranona zany na raha karakara zegny mba alegny tara fagniriagna tsy maintsy misy fa hoe totovy ery dadilao very wawa regny fa za ndraiky zegny tsisy artiste hoe raiky sy ankafiziko fa jiaby ankafiziko za mila refrain hira kely na raiky mba tiako ataonao kely mba tiako tatindrinesako hira zeniky mangalanao Zagnahary ty tsy zay mahiry izy teo ya zegny le ia afaka ataonao aminaka comme ça capella mba tiako tandrinesana couplet sa refrain fo tiako tandrinesana refrain mbola fasa aminaka za hitandrignazy mbola maro ny tandrogno fazabeky mangalanao Zagnahary mbola be faniriagna zao amy fiaignako za mba teo tafita re taranako mba tiako hita andraso ely malo kofa leranao amiako top izy kofa lera zegny za magnamita ano magnatao Zagnahary alefa amizay za zegny refrain hira io zegny refrain hira d'accord anao misy fikarakarana feo ataonao venao sasa hoe misy raha tsy hanigny raha karaha zegny manakory tsy de misy fikarakarana feo fa mihina manintsy mihina pistasy mihina sakay migeka toaka jiaby zegny mandeha aby tsy jiaby za tsy de olo zaran'olo tete le rêve be regny za migiaka kofa lera fotoagnany fa tsy tsary mba besoin mba tigiaka za zegny tsary magnano karaha zay izy koa toaka rehefa migiaka anao ino matetiky igiagnao SB fo tsy magnano mafanafana ndraiky anao tsy mipoaty hoe setroko tsy ndraiky tsy atsika igny fa izy cigarette tsy magnano tsy atsika koa katy ndraiky mba lazalazegna rango nanongana Tananarivo fa masy fanahalagna eky satria ale lafilafo izy aty sa zara viavy tianao maviavy magnano akory zara viavy tiako za tia viavy madinidiniky tsy le bota be regny fa le madinidiniky fa ya le bota ndraiky tsy de alako fa le tegna ko anao mpisafidiany zegny zegny za mangala le madinidiniky fa izy mba madiniky fôky sady mahia ya tsy le fôky izy madiniky na lavalava karakara regny fa izy mba fa le madiniky en forme fa tsy raha hoe madiniky tsy madiniky en forme fa tsy matsepa mba misy raha tantanagna aminazy raha karakara zay zegny tianao fa misy olo agniry anao agnano featuring ve afato artiste malaza reto misy za magniry fo antegna magniry azôvy ohatra tianao anaovagna featuring ohatra olo tiako anaovagna featuring zao ty regny ohatra hoe Dadilove regny zao ty ya izy koa fa mazo sokajiny ery Dadilove dady za koa fankafingiary tegna fankafiziko Dadilove igny za ya igny artiste tiako ny lamozikinao ve mba misy mba mandeha amreto satria tafarafara taty fa misy fitadiavagna vola koa en ligne lamoziky postegny agny Spotify zegny ino hoe mba fa misehatra amizay sasa hitorongôvo andeha ambanivolo teto ambanivolo fo ita vola sa mba maneritreritra amy raha zay koa sa fa magnano tsy maintsy atao bokarikarika jiaby satria le raha lamoziky fa velontegna mihitsy aminay zao ty fa mirikarika raha karakara regny efa mirikarika sa mbola tsy mandeha sa mbola efa mirikarika fa mirikarika fa mbola sendriky mandeha
Fa tegna fa agnatin'ny projet ndraiky andefa am'le raha karaha regny. Ahoana fijery ray aman-dreninao aminao ala muzika am'zao? Rô talohaloha irô mbala oaoaoao fa tafarafara zegny rô fa komasy resy lahatra. Rô kafa resy lahatra igny de jusqu'à zao. Satria mbô fa hitanao kafa an-tegna za tafiditra tagnatinà label haindrô de tsy voasakana igny de jusqu'à zao. Tsisy nino rô. Firy taogna amy rondo zao ty? Zao ty 25. 25 amy taogno ty? 25 amy taogno ty. Jusqu'à io tena andianana la muzika? Tegna amy monde mihitsy baka. Oui, amy monde mihitsy. Tsy mivolagna tagna raiky fa Miala Madagasikara mihitsy andeha hagnano muzika andeha tany hafa. Ia. Igny mihitsy ny tiako avy. Monde mihitsy tiako andianana amy raha ty. Fa tsy tany araiky karakaraha. Yes. Maraparana fandarana antsika fa lasalasan'ny fotoagna antsika zay omeo na ny hafatra na ny zay tokony ho tandrifareo ny olo fa mpakafianao sy ny olona zay mbola tsy mahay anao fa androany izy mahitanao. Hafatra anaka zegny ho an'izay mbola tsy nankafy mankafy za. Satria mo zay agnatin'ny label Mafana production tegna vognona agname raha tsara atsika fô. Tsy mitsatra agnano tsara zay tsika zegny amin'ny resaka zavakanto. De raha rôtiko ediko amin'ny ohatra hoe am'le olo tia raha hiasa. Misy numéro misaotra ambanin'ny interview teo. Lera raha karakaraha zay igny azahoagna zay de misy page koa agny Mafana production de misy page koa agny amy rôno officiel azahoagna zay aby jiaby zegny. Le tianao andeha koragnina am'zegny azahoagna zay aby jiaby zegny. Ary samy misy WhatsApp numéro jiaby alefa ambany. De raha karakaraha zay. Zay fo le hafatra anaka. Fagnontaniagna raiky ty varianao io non fotsiny. Tsy explication hoe ino. Amy rôno raha ohatra ka misy olo raiky agny vao iantoko anao mamasôsy avy amin'ny tany arabo iantoko anao de efa vola aminao par mois lamba jiaby sy ny tariny rehetrarehetra agnaninao sa tsy agnano. Oui ou non fa valin'izay? Karakôry vola baka zegny. Oui ou non fa valianao aminakahy? Oui. Tapitra regny fandaranantsika de isaoragna amy rôno negneky ny vahiny ato amin'ny fandaharagna toera zegny hoy zahay hoe miakarambony am'ty lamoziky ty ento miakatra ento jusqu'à ian-dafy lamoziky sy ny kanto malagasy amy antsara ny olo mpagnaraka anao sy mpagnaraka ny fandaharagna. Mbony mpideto atsika andray androany koa aminao fa vedette malaza be regny de mikoragna koa atsika ny tantara programmenao hafa koa. D'accord? Dahoary sy tapitra ho za ty fandaharagna isaoragna ny mpankafia, isaoragna ny mpagnaraka, isaoragna ny Ersan film, ny Iratiako, Gargotte Zokinaka, Réarena la fierté ny Sainte Bazar koa tsy akadiako anisan'izay manao tsikelikely atsika koa tatoato zegny ka ankasitrahigny zegny. Ery niany koa atsika hitondra olo hafa izay mety ankafizinao sy tokony fantary am'ty fandaharagna ty. Veloma tompoko.